Ntawm no ces yog cov lug ua raug ntsa ntsheev os. Ces nws le naj thij ces yog kaav xwm le naj thij, tiam sis kuj muaj ib nqe kws lug txug kaav xwm le feem ces xyom cuab yuav tsum paub taab txug hab xyom cuab rua lug ua raug kaav xwm hab. Ces cov lug ua raug ces yuav ua raug tias lias tas las ntawm raws le kws nws cov hauj lwm pib taag tes kws ntawm kws tug txiv qhuab ke nkawm ntxuag neeg ntau khau, nkawm txiv qeej txiv ntsuag, nkawm thawj thawv, nkawm tshwj kaab lossis nkawm lim thawv, nkawm xaab thawv, nkawm xwm thawv. Ces tom qaab kawg ces rua lug ua raug rua txhua lub zej lub zog, tug laug tug hluas, tug hlub tug yau, kws tsuas tuaj paab xyom cuab. Ces ntawm no ces kuv yuav has txug rua le kws yuav tua yaam yog txiv qhuab ke le, ua raug txiv qhuab ke xwb os. Es yog leej twg yuav muab coj mus has lwm tug le feem no ces yus tsuas yuav muab nws tam neem coj lug mus phim hab nws cov hauj lwm coj mus phim rua huv xwb. Ces cov lug lwm yaam ces kuj has mus zoo ib yaam. Ces ua raug txiv qhuab ke ces has le nuav: Khwv sau koj txiv qhuab ke os, koj tsuas tuaj taw nws kaab mus cuag puj, taw nws kev mus cuag yawm. Koj tsuas tuaj nyaj tshaib yoo qhev, nyaj lig sawv mus. Qhua tau noj los koj tsi tau noj, qhua tau haus los koj tsi tau haus. Muaj nub yog xyom cuab ua neej txawm vej zeej tes, yuav ncu kua nroov koj nyaj txag tshaav ntuj kuv. Muaj nub yog xyom cuab ua neej tsi txawm vej zeej tes, yuav muab koj zug khoob tshoj zug xaus, ntsum ua tshauv ua theej yaaj xwb no.